Kayaknya nih ya, kita ini kudu belajar bahasa Inggris sih. Bener, Bang Pitung. Zaman sekarang aja nih, boceh-boceh udah pada jago bahasa Inggrisnya. Gini aja deh, I. Mulai dari sekarang, kita kalau ngomong kudu pakai bahasa Inggris. Gimana? Setuju kagak ente? Kagak ribet apa? Kagak ada yang ribet lah. Pan, ada yang ribet? Pala lah dibayarin. Ah, oh iya ayo. Juga ya. Jadi gas. Kagak. Hi, I. What are you doing? Bang Pitung, I'm eating. What are you eating? Virgin bread. Apaan itu? Ya, ini nih, ini virgin bread. Baru denger itu makanan. Kan kata ente, kita harus pakai bahasa Inggris terus. Masalahnya, aneh baru denger tuh bahasa. Oke, I will show you. Pay attention ya. Oke. What do you call this thing? Bread. And I spread it with jam. Stack the second slice like this. And ta-da! Bread jam bread. Ada aja TI, nemu aja tuh bahasa. Bread opening. Oke. Ya, cobain. Mantep, I. Bread jam bread ya.